maintenant. Ah, ça se presse. Maman. Ça se comprime. Maman. Mais ça se perd dans son repère pour assouvir ses instincts bestiaux. En fait, bestiaux, vous m'en faites une belle paire toutes les deux et pas vraiment franc du collier. Oh, provoque pas, petit gars, provoque pas, tu pourrais bien essuyer un gros orage. En attendant, la photo, ensuite, elle l'a donnée à gamin, parce que ça, question régime, elle ne passait rien. Ouais, bon, ben... Mais ça rigole pas, là, c'est le bébé qui est en jeu. Non, j'ai dit non. Constance, non? Alors, comment il va? Oh ben ça va, il est bien, pas excessivement agité, ça va, il est bien. T'avais plus le jus. Je vais attendre une poignée de secondes et ben tu vas péter le feu, Féfé. Tu y es? Accroche-toi. Exécuté par inhalation d'un gaz mortel. Obtenu en faisant tomber des pastilles de serre. Là-dedans, alors tu vois le gros gorgeon, hein, que tu t'en mets plein un petit coup t'es dans tes petits poumons, hein. Ah bah voilà. Bon, eh ben on y retourne, hein. Allez, encore une petite gerbée. Laisse la bougie, mon Félix, hein. Gâteau, spécialité de Mado. Ah, mais j'ai vu des vaches en faire d'aussi jolies que ça. Hé, hey, enfin faire foirer ma photo. Elle est folle. TNT, TNT, attention. Ses collègues. Mais qu'est-ce qu'elle a avec la gosse, elle me drague maintenant? Allons, monsieur Félix, c'est pas le premier bal que nous ouvrons, détendez-vous. Ah, bah Donatia n'est pas là. La grosse, elle a dit qu'elle s'occupait du vieux gâteux. A été fixée du fait même de la grossesse avancée de la mère. Mauvais point, ça très mauvais, du point de vue de la simple moralité. Désolé, j'étais sérieux. Que je lui fasse sa toilette? Que je le... Je pourrais pas plutôt essayer sur le stagiaire? Y'en a marre. Ah puis tiens, saleté de môme. Saloperie de mouflet. Venez, je vous le rends, votre sale gosse. Oh, minou. Avec nous, la paix, l'harmonie. Allez, la grosse en prison, hein, Félicieux. Vous ne pas être ridicule, grand-père. Mais tout de même, moi je me trouve un peu jeune pour faire une grand-mère. No por pobre y feo, pero antojado.